I le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Ia, e faafeiloai fiafia atu i le paia ma le mamalu o le au faatuatua i si o tatou atunuu o Samoa i ona tulaga faalupelupeina. Ia, ae faapito foi lenei talanoaga i le au faatuatua i le Ekalesia Katoliko, ia, po o le Puleaga Faakepopo o Samoa Apia. Ae ou te talitonu o le a le afaina ai le faafogafoga, ia, ma le maimoa a Samoa i ona tulaga faalupea. O se tasi o aoaoga a le tatou Alii Faaola, ia tatou matauina aga o le tau. E le o le tau la e pei ona masani ai pe timu pe la, a o le tau i le agaiga o le olaga o tagata i le lalolagi, i mea e tutupu ai e ala mai ai le manuia ma le filemu, ia ma mea foi e tutupu ai e satia ai le soifua o tagata e tatau ona soifua ai o latou saolotoga, ia ma le amanaiaga o le paiaaga o le tagata. Tatou aumai le fetalaiga lea a Iesu e tatou te faitauina ai aga o le tau i mea o tutupu i si o tatou atunuu. Pe a lava e silafia e le lalolagi, ia e itiiti lava Samoa. O le upu foi lea e pei ona alaga ai tagata Iutaia, o le a le mea lelei e tupu mai Nasareta? Ia, o lena ua silafia le tali. E mafai foi ona tatou tilotilo faapena i si o tatou atunuu. E ofo tagata po o le a le mea ua tutupu ai nei mea ia Samoa. Ia, e pule lava le Alii ma lona tina i mea e finagalo ai, aua e alu alu lava suaga le vatele i le soifuaga o tagata, a oo lava i le taimi o le Alii ma auala na te faaaoga, ia na pau lava le mea o le tatou maofa ma faafetai o lea lava e le o afio ese le Alii o lo o afio mai tatou. O le tasi o aoaoga foi a le upu a le Alii, ia e faaaoga e le Atua tama valevale e fai ai mea e tusa ma lona finagalo, e oo ai tagata atamamai, tagata maualuluga, au maumea, ia ma so o se tagata, ia na o le maofa lava i mea e fai e le Alii, ae faaaoga ai tama valevale. Sasi lea o mamanu o le soifuaga o le Ekalesia mai lona afuafua mai e oo mai lava i lenei vaitau. E manino mai le Tusi o Galuega a le Auaposetolo lea ua tatou faitauina, talu mai le Aso Sa o le Toetu, ia mamanu eseese ia o le Ekalesia e pei o se siapo vali i Samoa i lona matagofie. Ia e faapena foi la lenei vaitau i Samoa i mea ua tutupu ai. O le a le auiliilia tele aua ua silafia lava, ae tau lava ina ona faamatogi e pei o lena upu. Ia e pei na amata lava ia nei mea matagofie i le tamaitai o Toe Puapuaga. Ia ua tatou iloa foi, sa luga lalo ai foi le tele o tagata. Ia e pei lava ona tatou malamalama, e pule lava le Alii i le tagata e auala mai ai se feau mo tatou. Ia, ou te talitonu ua sologa malie lava, ma o lea lava e tutupu mea ia sa tutupu ia Toa i puapuaga. Ae faafetai i lenei tamaitai talavou i lona faatuatua ma lona lototele, aua e pei ua valaauina ai o ia Iesu e na te tauavea ona manua e pei ona tatou silafia, ma o lea lava e tutupu ia te ia. O lona lua o le taulealea ia James Collins, ua faapea foi ona talanoa mai ai Iesu ma lona tina. Ma ua vaaia foi lona tino o ia manua ia o le tatou Alii mai lea taimi i lea taimi. Ia, lona tolu, o le taulealea ia Don Bosco i le auvaa. Lea ua tele faatusa ma feoai loa salio, ia ua tafe mai ai le suauu. Ua tele foi le aoga i tagata i o latou mai ma tulaga faapena. Ae ou te talitonu foi, e i ai isi mea la e tutupu i lo tatou atunuu, aemaise o mea faapea i le ola faaleagaga, e le o iloa, a o la e lava e i ai i lo tatou atunuu, leaga tatou ua faapaia tatou i le Atua, ma e faapena foi le, ae pei ua faaaoga e le Atua, tulou foi lea upu, e nisi o tatou fanau, ia e aumai ai ni feau taua mo tatou i lenei vaitau. O le tasi o feau taua lea na aumai e lo tatou tinā i le taulelea lea o Bosco i le masina lava lenei o Me i le po le Aso Lulu ae Aso Sa le Aso Tinā. Aua o nei mea, a tatou tilotilo i ai, e fesootai uma lava. Ia, manatua o le Aso Tinā o le aso fiafia e manatunatu ai le lalolagi i le taua o le tinā i lo tatou soifuaga. E pei e le atoa le lalolagi, ma aemaise o aiga, pe a leai se tinā. E manino lava lena mea, lena tou te silafia, tatou malamalama. A o le aso foi lea o tinā, ia pei la o Amerika, i mea ia e tutupu ai le matautia o mea na tutupu ai i le aso tinā, i tulaga matavale ma le le mafaufau, tulou, ia i latou e tetee i le i le i le i le soifua o le tagata. Ia manatua o le soifua o le tagata e amata mai i le laualo o le tinā, e le matagofie ma le matalasi o mea e faia e le Atua i lenei laualo o le tagata faatauvaa o le tinā i le fanua i totonu o lona laualo. O le eleele sa ma le eleele paia lea e tapena ai e le Atua le tagata na ia gaosi i ona foliga. O mea ia e tatau ona tatou manatunatu loloto i ai. Amata mai lenei vaega tulou o le tino o le tamaitai e tapena ai e le Atua i le eleele sa lea po o le fanua sa lea ia le tagata na ia gaosi. A tuu la e faatino pea le gasologa o le natura, tatou vaai lea i le maofa i le matagofie o le pepe e afio mai, a tuu lava e, ia o tatou uma lava na tatou ui mai i le ala lea. Ia ae pei e tele o le galuega a le tiapolo lea ua ulufia ai le tele, e oo lava i isi kerisiano, e oo foi i isi Katoliko o latou ia lea e tau solomua le tetee i le aganuu o le ola, ae pei i le mea lea o le aganuu o le ola, ia aemaise lava le mea lea o le faapaupepe, tulou lava. Ia, ma le fasia o tatou afua mai mauga e pele ia i tatou tatou matua tausi. O le pei o mea ia na tutupu, ae aumai ai le feau e Maria, e tapena ai tatou mo le mea lea o le a tupu i le aso o Tinā, aemaise i Amerika. Ae o le mea taua, i lou lava faatuatuaga vaivai ma le faatauvaa, ua amanaia e Maria tatou, e tatou te tatalo mo le lalolagi, mo le Ekalesia, mo Samoa. E silafia e Maria tatou te matitiva i le itu faaletino. Tele manaoga o le lalolagi, tagata o lona afaina pei o Kenya i le fia maua o le suavai ma tagata matitiva. E leai ni a tatou tupe, a o tatou, ona o le tatou faatuatua, o le faaoloaga lea ala i le tatou tatalo i le Atua, o le Atua la na te faia auala e fesoasoani atu ai i Lona nuu i isi vaega o le lalolagi. Taua la lea o le feau lea na aumai i tatou te faia e pei ona faatinoina i le Aso Toonai na tea nei. Lea la e momoli atu ai le faafetai tele i le tatou puleaga i le ese mea le tulaga ese lea aso se mea muamua lea faapea ai le agaga sa taupati ai. Ia, talitonu foi e tele nisi tagata o isi ekalesia ia sa auai. O le mea mo tatou uma lava, e le o se mea faapea ua faapitoa na o le Ekalesia Katoliko. Atonu ua faaauala mai, ia a o fanau a outou, o tama fanau a Samoa, lea ua faaauala mai ai nei faamanuiaga e tatou te fiafia ai. O le mea la lea e tatou te faafetai ai, ua o lea foi tasi lea mamanu o faamanuiaga, ia ua pei ua toulu faaua mai le lagi, ia mo tatou, ae faaauala atu ai mo le lalolagi. Talu ai la le tele foi o siuleo ua faapea mai, o le a le mea e le faaauau ai o se mea lelei? Ia ma o mea lelei lava e le toloa. O lea foi la e te faalauiloa aloaia atu ai le tatou puleaga, o le a tausi lava le Aso Toonai 2 o masina uma o lo o totoe o le tausaga e faaauau ai lenei galuega taua o le faatuatua tatou te faia mo le lalolagi, lalolagi pagatia i sauaga, o le laumaki i le leai o se meaai po o se meainu, aemaise foi o le faasaoina o le soifua o le tagata e pei ona maeleelega ma alu i ai le malosi o isi tagata ina ia faamutaina i le laualo o le tamaitai. Ia, ma o tatou afua mai mauga i nisi atunuu a ua pasia faatulafono, ia, e faapea ona fai mai o le fasioti tagata filemu po o le mercy killing, ia, e le fetaui na upu fai mai mercy ae fai mai fasioti e le tusa ai ma le finagalo o le Atua. A o mea ia o lea e tutupu. O lea la e taua ai tele lo tatou faatuatuaga kerisiano i Samoa. O Samoa i se faaupuga pei o le o le power house lea o o le tatalo e faasoa atu ai le malosi lea i le lalolagi atoa i le galuega a le Agaga Paia. Aua o le Agaga Paia o le tatou paaga lea na auina mai e Iesu. E leai se mea tatou te mafaia e aunoa ma le Agaga Paia. Ma o le Agaga Paia lea e faaosofia nei feau taua ina ia faapea ona faatino ma faalauiloa ai pea le talalelei o le Malo o le Atua, aua o le poloaiga a Iesu i ona soo, a e le i afio i le lagi, ia outou o e fai nuu uma ma soo, ma papatiso atu i le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Le taua lea o le sakalameta o le papatisoga e amata ai le tatou faigamalaga faaleagaga, ona tatou faasolosolo ai lava lea seia oo i le taimi ia e iu ai lo tatou olaga i lenei lalolagi. E momoli atu ai le faafetai tele i le tatou puleaga, ia faapea foi Samoa, ia i le faatauaga o nei vaitau ma mea o lo o tutupu. O lea foi ua tatou vaaia le agalelei o le Atua i le puipuia o i tatou i le faamai oti. Manatua, e oo mai le faamai oti, ua uma ona tui tatou. Ia, ua leva ona tatou tatalo o tui i lou talitonuga, tasi lea o le faamalologa muamua lea ua aumai e le Alii. Aua ana faapea e oo mai le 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 foi le faamai, ae le i tuia tatou, oi talofa la faapenei ua fufulu Samoa, tulou lava. Ae vaai e oo mai ua mitimiti. O mea ia e fai e le Alii tatou te maofa ai. Lea la ua masuiga malie, ia mo'i lava, ia lea foi ua fai mai e pei lava o le fulu, o lea ua lavea lava ua feoai, a lea ua tatala foi la ia feoaiga. Ia o mea ia e fai e le Alii, e le se mea e faia e tatou. Ae o le tatou galuega, e le o tatou o scientist i se mea faapea na tatou faua le vaccine, leai, o tatou o le power house e aumai ai faamanuiaga ia, lea ua aoga e fesoasoani i le puipuiga lava o si o tatou atunuu. Ia, e le natia foi na tausaga foi le vevesi i le tulaga i upufai o Malo o le tatou atunuu. Ia o mea e masani ona tutupu. Ia ua alu alu suaga le vaatele, a lea ua masuiga malie, ia lea foi ua i ai le tatou faigamalo. Ia tatou faasaga foi e lagolago mea uma ua latou tapenaina, pei foi o lena faigamalo ua malolo. Ia ae faafetai lava la i le Atua, faafetai i lo outou faatuatua, ia o lea lava e tali mai le Alii ia i tatou i o tatou manaoga. Ia o le talanoa atu lea ma le agaga faafetai tele. Ia tau ia ina ia alofa le Atua faaauau pea le soifua laulelei i Taitai o Samoa i ona tulaga faalupea faapea foi le aufailotu. Ia faapea foi le paia o le au faatuatua i ona tulaga eseese, aemaise o tupulaga ma talavou, ia ma le fanau iti, aua o le tausaga lenei le tatou Ekalesia po o le Puleaga a Samoa pei o le tausaga o tupulaga talavou, ia ae vaai lea ua faaaoga tupulaga talavou e lo tatou Alii e aumai ai se feau e tatou te taupati faatasi ai. Ia faafetai tele mo le avanoa, ia manuia lava Samoa i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia.